Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aññí Ajmir. Foila cúrut aijja Arab Vision hóboror surki. Ruáingga ókkolóre mari félai boóut maiyafuaindóre burai goijjé dé hían cíkar goijjé BJP ye. Ruáinggar hálotor uore mocuwara goríbolla zoruri miting goijjé OIC ye. Militari ókkole thiañ gunári lor farailla Ruáingga ókkolóttu. Sairgán loti gór furai diyé Háwar Bilor mazór farat. Kuala Lumpurot soler Ruáingga ókkolór dukkór fotór mela. Bidecór hóboror surki. Burkina Fasor militarir addat mouti hámla. Doin Cinar doriyat US or nevi diyan bon goijjé Cinaye. E hóborgín fúnoiya foijjonto foóñsibolla modot goijjé Rohingya Business Club, RBC. Hóboror kúlasa. Mongdo Háñciratar Motolla farat Ruáinggar gura fuain hodúne boóñl kéladde thaimot háñtzon BGPI ormikká guli solai boóñl kéladde gura fuaingínoré ek zagat dola gorí bua gorí raikkíl. BGPr ofisar híba yar age Mongdor uttore mamala óilde héçe yó accíl, zeçé híbaye bicí Ruáingga ókkolóre mari félai boóut maiyafuaindóre burai goijjé buli BGPr ofisar híbaye nize baze ekrar gorí boóñl kéladde fuain híinoré gozgozar de ottót hoiyé. Mongdor uttore goijjé dé héndilla ehón Mongdor doóinot cúru goríbou buli hoói dóñk lagaiyé. Boóñl kélailde héçe 16 zon fuain accíl, hítararé boóut hotún bua gorí rakí baade boóñl kélaibolla hone ezazot diyé hoói ekzonottú 10,000or dóre thiañ gunári loiyé. Bormar hókumote Ruáingga ókkolóre mojbur goittí goittí ehón gura fuainde boóñl kéladde hítarattú dó ezazot lowa foribóu buli hoói thiañ gunári lor. Arkanor Ruáinggar hálot ókkolóre mocuwara goríbolla UN ot asé dé OIC tahákit goróyar dhaáiye zoruri mitin uggúa goijjé. Mitin híbare Uzbekistánor UN embesidar Muzaffar Beke soddari goijjíl, zibát gelde Okthubor lóti Bormar militari adde oinno fous ókkolé Ruáingga ókkolór uore niyác nofafen gorí zulúm gorédde híinor uore toskora gorí adde Bangladecór hékule toitta sáhara loito zadde híinor babote mocuwara goijjé. New Yorkot asé dé OICr membor ókkolé Malaysiar Prime Ministeror soddari gorí demonstration goijjíl dé híbare adde ASEANor foreign minister ókkolór mitin óibo dé híbat saásita goríbolla Haj Council uggúa Malaysiar Prime Ministerore meemandari goríbat toiyari goijjé dé híanoré OICr torfóttu estekbal goijjé. OIC adde dec bidecór tonzim ókkolóttu Arkanot modot foóñsaibolla adde mamalar gujjaliré dóri Bormare boyan diya baibolla mojbut hañi baráibolla yó mitin híbattu abas tuillé. Mongdo Udongot tinzon Ruáinggare raitar 8 baze gudát mas taádde ottót lot fai. Raitta niyolibolla ezazot nái dé héçe niyoilló kálla buli hoói elzam lagai militari ókkole bon gorí rakí dil. Híyar baade farar zimmadaroré dhahái Udongor manúic óine no tahákit gorí 5 lak thiañ gunári loi eri di baade farar zimmadar adde híbar tebbe duizon mili dóra háilde Ruáingga tinózonottú 5 lak thiañr zagat 19 lak thiañ gunári loiyé buli farattú hoiyé. 19 lak thiañ gunári diya foijjé dé híin nizor goru sól bisi adde al zaga bañdá di gunári diya foijjé buli hoiyé. Bekanuni gór bái nil dé híin báñgi fela foribóu buli hoói odhar dil dé héçe bútore Udongottú yó doccán loti gór foijjíl dé asé. Ziínoré farar zimmadar adde híbar tebbe duizon mili 100or uore gór báñgi feláibar lis asé buli misá hotá hoói dóñk lagai 1 lakottú 3 lakor dóre thiañ gunári lor buli yó hoiyé. Mongdo Hawar Bilor mazór farat gelda hailla házinna BGP adde náthala ókkol ai aró ek mottor sairgán gór fura di félaiyé buli farattú hoiyé. Gelde Okthubóror 24 taríkor din Tanacekor Kuikuri Muiye mazór farar Ruáingga ókkolóre góttu bola zuri niyolai di náthala ókkol anái Ruáinggar mal saman ókkol áñça féla bail. Ehón ar hokkán gór baki asé dé híino BGP adde náthala ókkol ai furat di féler. Ruáingga ókkolór dukkór hálotoré fura duniyairé zanaibólla Kuala Lumpurot Ruáingga ókkolór dukkór fotó dehár purugaram uggúa gelde hailla házinna lóti cúru ói aiyédde 22 tarík foijjonto solibóu. Zeçé Bangladecí fotográfar Saiful Hok Umi, Equal Right Trust, Fortify Right, UNHCR Malaysiar cif, Kelangor MP adde Arvision córik óil. On this issue, and it allows foreign ministers who attend the particular meeting next week to work to resolve the crisis and not allow ethnic cleansing, rape of women, military burning of villages in Rakhine State to be swept under the rug. If this meeting is going to be a meeting just to cover up, then this meeting should not take place. It's a waste of time. This meeting must be a serious meeting. It must be a meeting where we want to bell the cat, where we want to confront the problem, and we want the military of Myanmar, as well as the government of Myanmar, to account for what has transpired to the people of Myanmar today. Give you an example of, in black and white, how tough it is to be in exile. We don't know what it's like. Unless you have been a refugee, you cannot imagine waking up where you have nothing. You have no identification. You are at risk of being exploited, persecuted, and abused every step of the way. When I started, there was not many people photographing them, largely because they are probably the most forgotten people in the world, probably the most ignored people in the world. As it famously said, that they are the most persecuted human community in the world as well. Foittó mehemane Ruáingga dukkór hálotor uore nizor nizor busore pec gorí baade Arvisionor editor Anuar Ceke Arkan adde Malaysiat asé dé Ruáingga ókkol soledde hálotore pec goijjé. The pretext of the clearance operation in Maungdaw Township, since October 9, the Burmese armed forces, especially military and the border guard police, have started assaulting the civilians at large in the name of the clearance operation. Bidecór hóbor. Mali bordaror dháke Burkina Fasor militarir addat osinno átiyar dóroiya ókkole hámla goijjé dé híbat dozen dozen militari mara giyé buli hoi presidente hámla híba atongwadi hámla buli hoiyé. Mara giyé dé militari hín atongwadi defa goríbar militari dhái buliyó hoiyé. Hámla híbat 40 zon lóti militari mara zai, aró duzon militari tuai no far buli hé decór hókumotor torfóttu hoiyé. Hámla híba hontará goijjé dé híyan aijjó honíkkaye dabi cíkar no goré. Cinar fanir larai zaáñse fanir bútottu sole dé Amerikar nevi dron ekkánoré dec bidecór fanir kobzattu dóri felaiyé buli Amerikar militarir torfóttu elan goijjé, ar zaáñs híanoré firaiyó maikké. Ziyánor zoriya fúañti fúañti dui decór siyasi taallukatot asór foijjé. Arvision sóiya ókkol beggúnore assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.